សូមគោរពនិងជម្រាបសួរប្រិមិត្តដែលនិយមតាមដាននឹងទស្សនារកាផ្សាយតរបស់ក្រុមការងារTV5 នៃស្នងការនគរបាលរាជនិមពេញលោកកំពុងតែធ្វើការជួយសង្គ្រោះនៅទីតាំងកន្លែងកើតហេតុនេះហើយឥឡូវនេះយើងឃើញសមត្ថកិច្ចរបស់យើងគ្រប់ជាន់ថ្នាក់គឺម្នាក់ម្នាក់ស្ទើរតែសន្លប់ហើយម្នាក់ម្នាក់របួសប្រិមិត្តបានរងរបួសស្ទើរតែគ្រប់គ្នាទៅហើយប្រិមិត្តបានដោយសមត្ថកិច្ចយើងលោកបានព្យាយាមអស់ពីកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តហើយយើងមកសភាលោកអភិបាលខណ្ឌបន្តិចឲ្យលោកអភិបាលខណ្ឌតើលោករ៉ាពេលនេះយើងបានជួយមនុស្សនៅខា
ອັນຕະຄົມປະຕິສານນັ້ນມີແນ່ລະບົບປະມານນີ້ໃຫ້ລູກອັບປາຄະເອປະຕາມກຳລັງໄດ້ຍິງອັນຕະຄົມນີ້ຍິງເຄີຍດາກຳລັງບໍ່ກີ້ໄພໂຕລະບູ ខ្លះដោយសារតែបងប្អូនយើងមិនពុះចោលដល់ថ្មចោលឲ្យទៅលោកចោលដើម្បីបែកកញ្ចក់ឲ្យចេញផ្សែងអញ្ចឹងស្ថានភាពនេះរបស់ទូទៅធនងាត់មានទេមានអត់មានអត់មានបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងអាកាសនៃអគ្គិភ័យនេះគឺសមត្ថកិច្ចយើងប្រើគ្រប់វិធីសាស្ត្រឲ្យលោកអាបាទបាទយើងប្រើប្រាស់កម្លាំងសរុបមជ្ឈបាយសរុបសហការជាមួយខាងអគ្គិភ័យដោយអត់គិតពីរឿងអាយុជីវិតខ្លួនឯងទេមិនអន្តរាគមន៍សង្គ្រោះយកមនុស្សឲ្យបានទី2ពលុត
tham thiệt và lúc ba tham tư lúc ba là phải chết anh bình mất ba nhưng khơi nha ba hỏi không mà nè đại quan ở trình chung tập sắp còn chung này xong mà đó mà ôn ba ba nhưng khơi nha ba cứ ông cứ mới thái bình alo đây sao ông bị ông mới bắt lồng bia rồi sao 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 à dân khơi nha ba bong bong con cầm lăng ở bờ lốt đã kí phay lốt ban lẹ băng hai dân được hàng một mà đong bảy bớt ba ba dân khơi nha ba ở nơi cái chia kí zone pram ba lừa kí zone pram đại lục cái chia nơi rong ca giả lay ba mấy như thử mà ớt ca lá bảy bớt ba cái cục ớt ca lá nằm bay bảy cái chọn tới lẹ mà thử lốt ở nơi rong ca giả lay ba ba bàn tay lốt mình ban là bỏ trâu nơi ca lẹ băng là băng lốt đây cứ lốt nơi thua ca tiếp cận ở bàn Ora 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 nan yen la ka ngi ka ngi ne san ne ba ni ke cha ka le bong ba ye khoe ne sat ហើយយើងឃើញប្រិមត្តបាននេះគឺជាការលះបង់ណាហើយឡើយសមត្ថកិច្ចរបស់យើងនៅមកឈរតម្រង់ជួរប្រិមត្តបានឈរតម្រង់ជួរដើម្បីធ្វើការទប់សិយោដើម្បីធ្វើការអន្តរាគមន៍បាញ់ទឹកបលុតនៅករណីអគ្គិភ័យនេះ ហើយយើងឃើញហើយសតិជាការលះបង់ធំធេងណាសម្រាប់អាជ្ញាធររបស់យើង ប្រូតអគីភ័យមានស្នងការនគរបាលរាជនំពេញក៏ដូចជាអាជ្ញាធរខណ្ឌដូនពេញលោកកំពុងតែធ្វើការអន្តរាគមន៍នៅទីតាំងកន្លែងកើតហេតុនេះយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់តែម្ដងបាទប្រិមត្តបាទបាទឥឡូវនេះក្រុមប្រូតអគីភ័យបាទលោកកំពុងតែធ្វើការបាញ់ទឹកពលុតបាទជាច្រើនគ្រឿងមែនទេតាក់យកទូរស័ព្ទកងថោដែលអាយហ្វូននេះចង់ឡាក់បាទកងទឹកស្ដីបាទមួយដល់6
xong tôi phong bằng như tại xa tay quán à kí phê ấy xong tôi quán internet bây mất bà quán internet cứ dương lai lai tới còn lột chết bắt tới bây mất bà bà à lâu ní chôm phô đã kí phê lột cầm phông tay lang tới lưu ơi bà dừng khơi nha bây mất bà xong mặt tất cất nà nhà thơ lột cầm phông tay thua ca lang tới quanh tất của lột đây ກະລະນີອະກິໄພຮອດថ្ងៃນີ້ສັ່ງຕະແຄຮອດថ្ងៃປະມິດບາກາປີມະຊັ້ນມັນນີ້ແຊນໃນក្នុងຄັນດົມປິ່ນຮອດດອກປີກະລະນີຄືແຊນໃນផ្ទះມາກະໄລນັງແຊນໃນເລືອສະຫຼາງມາກະໄລອີ່ກະນະຕຸກເຕຊໍມາສະຫຼາງມາກະໄລຮ່ວມຈຸມຫນຶ່ງກາປີມະຊັ້ນມັນງ່າຍແຊນໃນຄັນກົວກົດປີກະລະນີລະນີຄັນດົມປິ່ນຄືມາກະລະນີໄດ້ຮອດຄືແຊນສໍາອາງກາສໍາອາງກາອັບສະຫຼາພົງປິ່ນປະມິດບາສໍາອາງກາອັບສະຫ
Yang khơi nhai ba smart tech ba luôn cùng phong tại thưa ca on tra cung yang vui ដោយសារតែសមត្ថកិច្ចយើងលោកមិនទាន់អាចចូលទៅខាងក្នុងបានទេប្រិមិត្តបាទ
bà dân khơi nha co bong bong đại chia mà cha ti tăng ôi dân khơi như này bong sấy mà cha bong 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 chia mà cha nó lại nó bong này bà dân khơi nha bong dân khơi nha bong sấy mấy ba con sấy con chia mà cha sầm an cái bây mất bà à bà dân khơi nha bây mất ba sầm an cái cầm bong tay ba khóc bị thi sát bà sầm ca an tra công bà lớn này cầm bong tay lan tay bây mất ba sầm an cái dân nằm bay lang tới mơ ba sao mặt cái cổ phong ta lang tới bảy mét ba sao mặt cái cổ phong ta lang tới bảy mét ba rồi sao ta cắn này kíp hay này chen này chọn tim mũi bảy mét ba chen này chọn tim mũi ba chen này chọn tim mũi này sầm an ca áp sát nông pin to tam đông bảy mét ba ba sao mặt cái dương lô cổ phong ta pra quốc bị thi sang ấy bảy mét ba Con lan không?
bà dương khơi nhai ba bong bong con cầm lăng dương cứ thở là bua ai phải lúc này tôi là bua ai bà dừng khơi nha bà bong bong con cầm lăng dương mà lô cầm cung đại leo bong lăng nè phải mất bà leo bong lăng nè bà ở đây bong bà bong chui ở phiền cả la bong chui ở phiền cả la phiền cả la con cầm lăng dương bong chui ở phiền cả la tiếp bong tiếp nhau bong bong sầm tông bà dừng khơi bong bong con cầm lăng dương thử ai phải mất bà là buộc hụt kia ai bà nó được kháng cãi tiếp phải mất bà dừng từ mưa được kháng cãi che kháng cãi còn kháng lại phải mất bà dương khơi chạy thằng khói là kháng này ba này cái chiếc khua kia phây mui ba nó thằng khói có bong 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 có cầm phong đầy thôi cái bánh này bong lúc nông ca rong tay là hôm rạp bên đi à con cầm lăng dương miếng bắt đoàn mà tham miếng nẹ là bua đi còn miếng à à dương toàn đắng ấy miếng nẹ nó cầm nông ấy bong này miếng miếng nẹ nó lơ cái ổ tơ lơ tròn thì bốn này ba ba tròn lơ oi miếng nẹ là bua bong này hôm rạp bên đắng ấy dương toàn đắng ấy bắn đi tham bốn nẹ ổ tơ lơ ấy ba ốc con trai lúc nông ca rong ba này cái chiếc lúc nông ca rong này lúc tờ tua pen ở phần lúc nâng à bằng ca nó vừa kịp phây miếng to tay mà đông bảy mất ba có tha lớn đi nẹ đang là khang không cứ rút nó tròn thì bốn khang lơ oi bảy mất ba ba dương chơi nó khang sao vô tập phái đó miền này là buông mà đeo bà